Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электронлӑ мелпе шухӑша палӑртма пулать. Суйлав тӑхӑр муниципалитетра иртӗ. Апат-ҫимӗҫ, кирлӗ япаласем тата канцеляри таварӗсем. Черетлӗ пулӑшу ҫула тухма хатӗрленет. Вӗрентӳллӗ, кӗске те тарӑн шухӑшлӑ кино. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем лагерьте канакансене тӗрлӗ фильм кӑтартрӗҫ. Пуласлӑх ҫинчен халех шухӑшламалла. Ҫапла палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев оперативлӑ штабӑн ларӑвӗнче. Сӑмах ӗҫ профессийӗсем пирки пырать. Вӗсене алла илекенсем, шел пулин те, сахаллӑн. Решают проблему нехватки кадров в Чувашии сразу по нескольким направлениям. Во-первых, в республике запускаются так называемые профессионалитеты. Это федеральный проект. Его задача сделать обучение в средних специальных учреждениях ближе к нуждам работодателей. Что нам позволит, с одной стороны, объединить усилия многих учебных заведений для решения быстрой подготовки кадров. А самое главное, в этот процесс вовлекаются сами предприятия, ребята, которые прежде всего, более способны уже в процессе обучения, могут осуществлять трудовую деятельность и тем самым и помочь предприятиям, ну и самим тоже получить дополнительный заработок. По данным Республиканского министерства промышленности и энергетики, потребность в специалистах рабочих профессий в ближайшие несколько лет будет расти. Наиболее востребованные профессии инженерные – это операторы и наладчики станков ЧПУ, конструкторы, проектировщики, технологи, испытатели деталей приборов. Рабочие профессии – ткачи, швеи, монтажники, слесари, электромонтеры, токари. Глава Чувашии Олег Николаев поддержал предложение о распределении выпускников, которые получили образование на бюджетной основе, на предприятия с отработкой не менее 3 лет. Что касается самих предприятий, им стоит активнее использовать такой инструмент, как целевая подготовка, отметил руководитель региона. Кроме того, привлекать молодежь на рабочие специальности планируют льготной ипотекой, помощью в аренде жилья и отсрочкой от призыва на военную службу. Ольга Пырочкина, Татьяна Матросова, Павел Редков. Республика. Авӑн уйӑхӗн 8-мӗш, 9-мӗш, 10-мӗшӗсенче Чӑваш Енре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма тата тепӗр хут йӗркелекен суйлавӗ иртӗ. Кӑҫал сасӑлава дистанци мелӗпе те хутшӑнма май пулӗ. Ҫӗнӗлӗхӗн хӑйне евӗрлӗхне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Суйлав тӑхӑр муниципалитетра иртӗ. Улатӑр хулинче, Элӗк, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Етӗрне тата Тӑвай муниципаллӑ округӗсенче. Вӑл виҫӗ куна пырӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула сасӑлава ҫитейменнисем дистанци мелӗпе хӑйсен сассисене пама пултарӗҫ. Ҫак меслет сывлӑх енчен хавшакраххисемшӗн те питӗ меллӗ пулмалла. Ҫӗнӗлӗхе ҫӗршыври 18 субъект пӗрремӗш хут усӑ курӗ. Пӗтӗмӗшле 25 регионта дистанциллӗ электронлӑ майпа йӗркелекен сасӑлав ӗҫлӗ, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн председателӗ Геннадий Федоров. Электронлӑ майпа сасӑлава хутшӑнас кӑмӑллисен патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлӗхлӗ порталӗнче заявлени йӗркелемелле. Вӗсене авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, электронлӑ сасӑлавӑн тытӑмӗ шанчӑклӑ тата хӑрушсӑр. Вӑл суйлав тапхӑрӗнчи вӑрттӑнлӑха та, ытти йӗркене те сыхласа хӑварӗ. Электронлӑ бюллетене ятарласа пӑсма пулмӗ. Ҫурла уйӑхӗн 30-31-мӗшӗсенче дистанциллӗ электронлӑ сасӑлав мӗнле ӗҫленине суйлавҫӑсемпе пӗрле тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Ҫакӑ ҫӗнӗ меле ӑнланма, браузера тата интернета тухакан хатӗрсене тӗрӗслеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре кашни ҫулталӑках пӗр-пӗр темӑна халалласси йӑлана кӗчӗ. Ҫитес ҫула мӗнпе е кам ячӗпе ҫыхӑнтармалла? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Енри муниципаллӑ округсенчи общество палатисен пайташӗсем те тишкернӗ. Вӗсен шухӑшӗсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Общество канашӗ утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен муниципалитетсенчи общество палатисенчен ҫитес ҫулӑн темине палӑртакан сӗнӳсем пуҫтарнӑ. Хуравсен ытларах пайӗ 24 шухӑш ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри 2024-мӗш ҫулта юман йывӑҫҫине сыхласшӑн. Ҫулталӑка экологи культурин те воспитанийӗн, пӗлӗвӗн, хӑрушсӑрлӑхӗн, туризмӗн ятне парас кӑмӑллисем те пур. Патриотизм теми те. Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн ют мар. Ҫакнашкал сӗнӗве сакӑр хутчен палӑртнӑ. Регионта ҫут ҫанталӑка халалланӑ ҫулталӑксем ку таранччен те пулнӑ. 2005-мӗш ҫулта, сӑмахран, садсемпе парксен ҫулталӑкӗ иртнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Указӗпе килӗшӳллӗн 2013-мӗш ҫула ҫӗршывра тавралӑха сыхламалли ҫул, 2017-мӗшне вара экологи ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ пулнӑ. Кӑҫал сӗннӗ шухӑшсен 40 проценчӗ экологи темине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та экологи культурин ҫулталӑкӗ ята пӑхса тухма сӗнетпӗр, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Общество канашӗн председателӗ Наталия Партасова. Регион ертӳҫи Олег Николаев 2024-мӗш ҫулӑн тематикине анлӑлатмаллине каларӗ. Вӑл экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк ята сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Бахтиер Велиев. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерме пулӑшасси программа шайӗнчи хӑрушсӑр ӗҫ хушма документпа иртнӗ ҫулта палӑртнӑ пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ. Хыснара пӑхса хӑварнӑ укҫаран пысӑк пайне производствӑра шар курнисене сипленме уйӑрса панӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ӗҫ сыхлавне йӗркелессипе 2022-мӗш ҫулта мӗнле тимленине пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ ҫул 166 ҫын ӗҫре шар курнӑ. Вӗсенчен 13-шӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 32-шӗ йывӑр суранланнӑ. Инкеке лекнисенчен ытларах пайӗ – арҫынсем. Тишкерӳрен ҫакӑ курӑнать. Строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансем час-час шар кураҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансен те тимлӗрех пулмалла. Пӗлтӗр ку тытӑмра тӑватӑ хутчен инкек пулнине шута илнӗ. Чӑваш Енре производствӑра шар куракансен хисепӗ Атӑлҫипе илсен пӗчӗк. Ӗҫре суранланнипе 21 ҫынна инвалида кӑларнӑ. Пӗри пӗрремӗш ушкӑнри, вунпиллӗкӗшӗ виҫҫӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем пулса тӑнӑ. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесен пӗрлешӳри ӗҫченсемпе вӗрентӳ ирттермелле. Иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн халь суйлама май пур. Пӗлӳ парассине е хӑй патӗнче, е ку енпе тимлекен учрежденинче йӗркелеме пултарать. 2022-мӗш ҫулта республикӑри 16 пине яхӑн ертӳҫӗпе специалист ӗҫ ҫыхлавӗпе пӗлӳ илнӗ. Пӗтӗмпе 47 пин ытла ӗҫ вырӑнне тишкернӗ. Ларура ку енпе малалла та ӗҫлемеллине, кӑтартусене лайӑхлатассипе тимлемеллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. 2022-мӗш ҫулта «Пӗрле» фонд 97 миллион ытла тенкӗ укҫа пухма пултарнӑ. Нухратӑн ытларах пайне хамӑрнисене пӑрахмастпӑр, Чӑваш Ен Донбаса акцисене тата тӗрлӗ йышши проекта пурнӑҫланӑ ҫӗре усӑ курнине пӗлтерчӗҫ «Пӗрле» фондӑн попечительство канашӗн пайташӗсемпе пуҫаруҫисем ирттернӗ ларура. Пӗрле фонда йӗркеленӗ ҫул укҫа-тенкӗне ытларах кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес тӗллевпе усӑ курнӑ пулсан, халӗ вара пулӑшу ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене, вӗсен ҫемйисене тата Донбасран куҫса килнисене тӗрев кӳнӗ ҫӗре каять. Муниципалитетсем, предприятисем фондпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем мобилизацие лекнисене, салтаксене кирлӗ хатӗрсемпе, япаласемпе, хаклӑ йышши оборудованипе, техникӑпа, эмелсемпе тивӗҫтерес ӗҫе пысӑк витӗм кӳнӗ. Пӗрлешӳсем пӗтӗмӗшле 20 миллион тенке яхӑн, влаҫ органӗсем 9 миллион тенкӗ, профсоюзпа общество организацийӗсем 545 пин тенкӗ укҫа пуҫтарнӑ, пӗлтерчӗ Пӗрле фондӑн директорӗ Наталья Колыванова. Уйрӑм ҫынсем те сахал мар пулӑшу кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, Улатӑрти тыл ветеранӗ фонда 400 пин тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ. Пӗрле фонд йӗркелесе пыракан ӗҫ-хӗл ҫакна тепӗр хутчен ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене Чӑваш Енрен пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне хатӗрленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна салтаксемпе ҫӗнӗ регионсенче пурӑнакансем патне ӑсатӗҫ. Унта апат-ҫимӗҫ, чи кирлӗ япаласем тата канцеляри таварӗсем. Спорт шкулӗсене мечӗксем, вулавӑшсене кӗнекесем, ачасене пылак ҫимӗҫ, салтаксене чейпе кофе. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарма тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Шупашкар администрацийӗн пӳлӗмӗнче вӗсем хӳтлӗх каррисем ҫыхрӗҫ. Ӗҫ-пуҫа йӗркелеме Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ те пысӑк тӳпе хывнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнӑ май гуманитари пулӑшӑвӗнче шкулпа ҫыхӑннӑ япаласем чылай. Чӑваш Республики Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районне хӑй хӳттине илнипе вырӑнти шкулсемпе ача сачӗсене чылай япалапа тивӗҫтерет. Хатӗрленӗ курупкасене вӗрентекенсемпе волонтерсем алӑран алла парса тиерӗҫ. Кунта истори предмечӗн ҫӗнӗ кӗнекисем, партӑсем, сӗтел-пукан пур. Апатланмалли пӳлӗм валли ятарлӑ кӑмака пулӗ. Ку гуманитари пулӑшӑвне Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерстви пуҫарнипе йӗркеленӗ. Туслӑх ӗҫре палӑрать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Иран патшалӑхӗн консулӗпе тӗл пулчӗ. Вӗсем экономикӑпа культура ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫак енсене пӗрле аталантарассине тишкерчӗҫ. Вунӑ ҫул каялла пӗр-пӗринпе тунӑ килӗшӗве ҫӗнӗрен вӑй парасшӑн. Пур пӗрле ҫук ҫурмалла, пӗрин ҫук пулсан тепри тивӗҫтерет. Чӑваш Республикин Иранпа тулашри суту-илӳ ҫыхӑнӑвӗсем аталанса пыраҫҫӗ. 2022-мӗш ҫултан ку кӑтарту ултӑ хут ӳснӗ. Республикӑпа патшалӑх пӗр-пӗрне тӗрлӗ таварпа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче электричествӑпа ял хуҫалӑхра усӑ куракан хатӗрсем те. Иранран килнӗ хӑнасем Чӑваш Енри предприятисемпе паллашӗҫ. Республикӑра туса кӑларакан хатӗрсен пахалӑхне, ӗҫ тапхӑрне тимлӗҫ. Малалла вара пӗрле проект пуҫарса ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне вӗсем пӗр-пӗрин культурипе, халӑх историйӗпе паллашӗҫ. Ырӑ сунса Иран консулне Олег Николаев чӑваш тӗррин халӑх ӑсти Мария Симакова ҫинчен пичетленӗ кӗнеке парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев. Ҫемье – пурнӑҫ тыткӑчи. Ҫирӗп ҫемьере ҫеҫ ачасем телейлӗ ӳсме пултараҫҫӗ. Анчах та пурин те пурнӑҫ пӗр пек килмест. Чӑваш Енре йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшас тӗллевпе самай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче черетлӗ тӗл пулу иртрӗ. Пӗр-пӗр инкеке пула йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ачаллӑ хӗрарӑмсем, ятарлӑ ҫар операцинчи салтаксен мӑшӑрӗсемпе ачисем пурне те тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Пулӑшупа тивӗҫтерме республикӑра ҫемье центрӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем иккӗ – Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисенче. Ҫак пулӑшу вырӑнӗсемпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 5 000 ытла ҫемье усӑ курнӑ та. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫакнашкал вырӑнсем Канашра тата тӗп хуламӑрта уҫӑлмалла. Йывӑр вӑхӑтра пулӑшу паракан вырӑнсене ҫулсерен 1800 ытла хӗрарӑм килет. Вӗсем республикӑра виҫҫӗ – Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта. Ҫул ҫитмесӗр анне пулса тӑнӑ пикесем, ача ҫуртӗнче ҫитӗннисем, йывӑрлӑха лекнисем. Пулӑшу илес текенсен нимӗнле документ та илсе килмелле мар. Асӑннӑ вырӑнсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура Чӑваш Енре нумай ачаллӑ ҫемьесен форумӗ иртесси пирки пӗлтерчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗнче «Солнышко» лагерьте утмӑла яхӑн ҫемье пухӑнӗ. Кашни муниципалитетран унта икшер хастар ҫамрӑк ҫемьене килме йыхравлӗҫ. Нумай ачаллӑ Чӑваш Ен форумра амӑшӗ пулнӑ сакӑр хӗрарӑма патшалӑх наградипе чыслӗҫ, анне мухтав паллине парӗҫ. Усӑллӑ лапамсем те пулӗҫ. Ҫемье бизнесӗ, социаллӑ контракт, ҫемье туризмӗ, анне телейӗ тата ыттисем те ачасем валли ятарлӑ уяв йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Александр Отяков, Николай Скворцов. Республикӑра шкулсемпе ача сачӗсем, культура ҫурчӗсемпе сыватмӑшсем ҫӗкленеҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем те ҫӗнӗлӗхпе савӑнма пултарӗҫ. Кунта пурӑнакан 16 пин ҫыннӑн кӑмӑлне тӑрӑллӑ каток ҫӗклӗ. Конькипе хӑвӑрт чупмалли тата илемлӗ ярӑнмалли уйрӑмсем, хоккей секцийӗ тата ытти те. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакан кашни ҫын хӑйне килӗшекен ене суйлама пултарӗ. Ҫак вырӑн ҫемьепе усӑллӑ вӑхӑт ирттерекенсене те, спортсменсене те, шкул ачисене те хапӑл туса йышӑнӗ. Тӑрӑллӑ каток демографи наци проекчӗпе ҫӗкленнӗ. Вӑл питӗ лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. 65-мӗш шкул шӑпӑрланӗсем уроксем хыҫҫӑн тӳрех спортпа туслашма кайма пултарӗҫ. Икӗ хутлӑ, 3 пин ҫурӑ тӑваткал метрлӑ ҫӗнӗ тӑрӑллӑ каток ҫуртӗнче хореографи залӗ, медицина тата вӑхӑтлӑх усӑ курма коньки илмелли пӳлӗмсем пулӗҫ. Тухса ҫӳреме, утма йывӑр ҫынсем валли те тимлӗх уйӑрнӑ. Сусӑр, кӳмепе ҫӳрекен ҫынсем те чӑрмавсӑрах спортпа туслашма пултарӗҫ. Катока кӗме вӗсене валли ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе ӗҫӗн 81 процентне пурнӑҫланӑ. Шалти ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Алӑксем лартаҫҫӗ, шыв кӗрсе тухакан тата хутса ӑшӑтмалли пӑрӑхсене вырнаҫтараҫҫӗ. Урамра та тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсенче урайне плита хураҫҫӗ. Кӑҫал раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кунта пурӑнакансене Ҫӗнӗ ҫул парни кӗтӗ. Тӑрӑллӑ каток хӑйӗн алӑкне уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи хирӗҫтӑру куҫ умӗнче. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Илле тӑвӗ патӗнче стрелоксен 139-мӗш дивизин Калуга облаҫӗнчи Рославль хулинчи кӗркуннехи ҫапӑҫӑвӗн сыпӑкне чӗртсе тӑратнӑччӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ кун пирки фильм ӳкернӗ. Ӑна эфирта курма пулать. Стрелоксен 139-мӗш дивизине Шупашкарта йӗркеленӗ. 1943-мӗш ҫулта кӗркунне Десна юханшывӗ хӗрринчи ятсӑр ту патӗнче 18 салтак тапӑнма пуҫланӑ. Историре тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑма Чӑваш Енре кӑтартса пама ахальтен суйласа илмен. Тӗл перекенсен дивизийӗ йышӗнче чӑваш ҫыннисем йышлӑ пулнӑ. Ҫапӑҫӑва чӑнлӑхри евӗр йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫре ҫар техникине, тӗл перекенсен хӗҫ-пӑшалӗсене усӑ курнӑ. Тупӑллӑ 14 хурҫӑ ут халиччен кун чухлӗ техника пулман-ха. Пӑшал сасси, «Ура!» кӑшкӑрни вӑрҫӑ хирӗнчи пекех. 27 паллӑллӑ татӑклӑ йышӑннӑ алфавитпа 50 ҫула яхӑн пӗр улӑштармасӑр усӑ курнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн кинематографи служби хатӗрленӗ «Пиртен пӗри» ӗҫре Иван Яковлев чӑваш алфавитне мӗнле хатӗрлени пирки кӑтартса панӑ. Вӗрентӳллӗ, кӗске те тарӑн шухӑшлӑ кино ҫапла палӑртрӗҫ «Романтика» лагерьте канакан ачасем. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем кунта тӗрлӗ кино кӑтартрӗҫ. Кивӗ Пӑрӑнтӑк ялӗнчи удел училищи. Ачасем тӗн кӗнеки вулаҫҫӗ. Ваня Яковлев та вӗсемпе пӗрлех. Яковлев, продолжай. Иван? Я... Яко... Ҫичӗ ҫул иртсен хӑюсӑр та вӑтанчӑк ача лайӑх паллӑсемпе училищӗрен вӗренсе тухса мишавайра ӗҫленӗ хушӑра хӑй умне чӑваш алфавитне йӗркелес тӗллев лартать, ӑслӑлӑх ӗҫӗсем пичетлет. Ну, Ваня, сан халь хӑвӑн алфавит ҫырма пулать. Мӗншӗн тесен кашни курак краклатма пӗлет. Ирӗкле вӗҫме вара кӑйкӑрсем ҫеҫ, а? Чӗмпӗрти арҫын гимназийӗ, Хусан университечӗ, пӗрремӗш йӑнӑшсем, умлӑ-хыҫлӑ хирӗҫле хаклав тата ытти те. Апла пулин те нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑнни, ҫине тӑрса малалла утӑм туни тата та кӑмӑл пысӑкки ҫамрӑк Яковлева ҫитӗнӳ патне илсе ҫитерет. Иван Яковлевич, вы проделали колоссальную работу. И я должен признать, это лучший чувашский алфавит за все время. Кӗске фильма романтика лагерьте вӑхӑта усӑллӑ ирттерекенсем тимлӗн пӑхса ларчӗҫ. Ҫавӑн пекех ачасем Илле Юрьев ҫинчен те нумай ҫӗнни пӗлчӗҫ. Шкула хӗҫ-пӑшаллӑ ҫын пырса кӗрсен ачасем хӑйсене мӗнле тытмаллине те вӗренчӗҫ. Наци телерадиокомпанин кинематографи служби шкул ачисем валли тӗплӗ ролик-инструкци хатӗрленӗ. Кино кӑтартни пирӗншӗн усӑллӑ пулчӗ. Нумай ҫӗнни пӗлтӗмӗр, ҫапла палӑртрӗҫ лагерьте канакансем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Артем Васильев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.